Беслӕны мемориалон уӕлмӕрдӕн ӕхца радих кӕныны фарста хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъуамӕ лыггонд ӕрцӕуа. Ахӕм домӕн Битарты Вячеслав сӕвӕрдта сӕрмагонд ӕмбырды. Архайдтой ма дзы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберт, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Михаил Ратманов, Рахизфарсы районы сӕргълӕууӕг Фрайты Сослан. Куыд зонут, афтӕмӕй знон мемориалон уӕлмӕрды разамонӕг Рӕмонты Хъасболат интернеты ныммыхуыр кодта хъусынгӕнинаг. Загъд дзы ис, дыууӕ азӕй фылдӕр уӕлмӕрдӕн ӕхца кӕй нӕ дӕттынц, уый тыххӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ уый диссаг фӕкаст, уымӕн ӕмӕ зӕдты горӕтӕн ӕхца радих кӕныны уынаффӕ раджы бафыста. Ныр йӕ уынаффӕ ӕххӕстгонд цӕуылнӕ рцыд, уымӕн ӕмбырды дзуапп бадомдта. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Сохъуырты Альберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕхца уӕлмӕрды разамындмӕ фӕхӕццӕ кодтой. Ахӕм дзуаппӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг разыйӕ нӕ баззад. Почему у нас не обеспечивается финансирование данного объекта? Это не просто объект, а это память о тех детях, которые там погибли. Лимиты финансирования до него доведены были в полном объеме, но там у него проблемы со счетом, нет отчетности, счета были заморожены. В прошлом году было 7 миллионов 25 миллионов, то есть 7 миллионов 25 тысяч. В этом году уже 7 миллионов 395 тысяч. Расписаны они по статьям, все есть. Но, к сожалению, вот с этими техническими вопросами, с арестами счетов и так далее, поэтому так и происходило. Мы сейчас не можем от него требовать бухгалтерской отчетности или еще какой-то предоставления документации. Поэтому вы сами обеспечьте Министерством жилищно-коммунального хозяйства, если нужно, чтобы Министерство финансов пусть подключается, сами обеспечивайте там учет, и чтобы деньги были выплачены. Решайте вопрос с открытием счетов и выплачивайте. Если надо учет вести, ведите ее сами. Мы ценим и видим на самом деле все, что делается Каспулатом для сохранения памяти о погибших, потому что он днем и ночью проводит время именно на кладбище, сохраняя и чистоту, и порядок. Да, и это без внимания не остается ни как жителями республики, ни также жителями Беслана, и, естественно, и главой республики, потому что глава лично сам тоже не раз помогал и на лечение, и финансирование, которое он тоже оказывал пострадавшим. Поэтому я думаю, что вот та проблема, которая возникла на сегодняшний день, она в ближайшее время будет разрешена. Нам в любом случае неприятно, когда люди, которые именно пользуются вот этой ситуацией, начинают раскачивать, опять-таки ссылаясь все вот на наш теракт. Да, потому что они сами, может, даже не принимали никакого участия, да, вот, реабилитации, помощи.